sinen bakatonyo siamat dunia anak ang 50 coy itu bana katonyo kini Tantu melade ang kini serahkan mandat hari kini jabatan nambo kuasai kini kenambo kajadi rajosi Sinen bakato rajo tuo bakato jo ibu hati onde nak kandung malasi amat dunia ndak elok dayung cuy tu bana jak ketek malah digadangkan lagadang iko kajadinya ndak patui buyung cokini madokkan badie kadapu aye susu balik jo tubo na susu bale jo tubo itu bana katonyo kini cuy ko diang buyang kok nyampang yo mati anak ambo kenamba namo Sultan Palembang itu dosa anak kandung buyang kok nyampang bananyo mati kok mati kami jo mandeang nangka mandape arato banyak nangka punyo harato bando tak ada doyong selain dari nak kandung itu bana katonyo kini sinen bakato siamat dunia kini cuiko malah dirajo soalnya curito rajo kini indak kenambo manarimo kini cuiko sabananya serahkan nak kunci gudang nandu cuy itu katanya kini sarato mandatnya nana adonan kini malah nagariko kenambo malah menguasai ambo kajadi rajo siko kini cuiko melade rajo jangan banyak cerita bana ambo pabuntak bayang-bayang ambo pesingke umur duya ambo sudai melade hari kini cuitu kato amat dunia mendanga kato cara itu dek lawan talabi banyak bana macam-macam pareman nambang awal sabalik rumah dikawalnya coy itu kawan malah siamat dunia mamacik padang saleh sorang padang nanindak lawe bana padang salawe daun bira bakilek simato padang mabiru padang jinangi pamutui rantai nampak mapek kapalo guci biarlah sari asale sampai panjapui amalu di nagari nanco itu inyo tukini nande bilang siamat dunia baralahe gale kapalonya bara pulo gulan tiak jari coy itu bana melanyo kini ndak ado kuriek balik bajan tak ado bagak dari awak itu bana katonyo kini selain dari amat dunia itu muka sui dalam hati indak tabado do kasanangnya indak tabado sanang hati maalun tuangku rajo tuo diserahkan mandat sakutiko sarato kunci gudang tadi cukui bakari 7 kilo 100 saluk koto gadang ba itu bana melanyo kini cuiko malah tuangku rajo tuo tumpak kapado badan ambo
Ambo kini kajadi rajo memerintah kampung satumpak koco itu bana katonyo kini nak kunci ambo kama megang kok gudang ambo kama maci nan ambo kini jadi rajo. Nanambo menjadi rajo itu bana katonyo kini dan bilang sama so itu maalun melana bapak Sultan Palembang nambah namo tuangku rajo tuo naninda melaka malawan lai takwi kapado amat dunia ba itu bana melanyo kini dan bilang nan mande tadi sapaso juole kamanyara kapado buyong siamat dunia yo badaso siamat dunia jak kete awak manggadangken lagadang iko kajadinyo ndak tahu asa da ulunyo baso budak 10 kali tabui anak si kambang manicino anak dubalang awak dahulunya pandai lo menjadi rajo urang indah asa barasa itu bana katonyo kini kita bilang siamat dunia sesudah inyo mambiak kekuasaan diambil padang si jinawi pasisi kari sabila laki pakaian angkat tanyo laki sarawanya panjang panjui laki baju nanggun tiang kaliang tatel yang saluet di kapalo itu bana malanya kini barangke sekali nyoba jalan ampie katibo malah di ustana ba itu bana maso itu maalun astana rajo ampie katibo nyo di sinan tekana di amat dunia kok rajo ala rajo kok kayo ambo ala kayo kok ambo la dapet memerintah buni kabanyo Sultan Palembang tekalo maso da ulunya nanyo japui karanto mamak kandungnya nambah namo Sutar Rajo Bujang nyo ado dolu baranak cie iyo anak jo putih candayani iyo banamo candayalui tunangan Sultan Palembang ayahnya sudah ambo kuasai tunangannya ambo ambil pulo coy itu bana katonyo kini datang menggadang hatinya nambah jalan mahega la bara lo bulan tiak jari bara pulo tel yang kapalo la menuju jerong kampung dalam ke rumah putih lah candaya lu anak di putih lah candaya ni kain cawa panjang sambilan laput tajelonyo di barando dari jauh lambe di jalan jauh basarang ampi juo netibo kini di sinan satu tibo di alaman lamai bola siamat dunia satu main bola amat dunia laman jawe si kambang mani si kambang nanado ate rumah barunya turun kailaman satu tampak meladi si kambang nyo sangko rajo nyo nan datang sabot nyo pakai rajo o rajo nanyek lah ke rumah satu tasabui nyo di si kambang lah naik si amat buni lah duduk tiba tengah rumah dan etong mulai nyo tu kini dan etong mulai si amat dunia nyo panggil balik si kambang mani dia kandung si kambang mani capek kaki naringan tangan kini cuiko dia kandung bosuru kini bosarayo pai japui putih candayalu sadang dianjung paranginan itu bana katonyo kini mendanga kato caro itu pai sekali melainyo si kambang
langsung melaka anjuang kini tiba di anjuang paranginan batamu putih candai alui rupanya putih candai alui lah sudah laki pakaiannya lah sudah laki yo pakaiannya rupanya melan candai alui balun diimbaunya laka datang balun disuruhnya laka pai balun dijapuinya laka tibo inyo tahu mela baso coy itu baso ado orang nama nanti baso ado siamat dunia nama nanti kini di dalam rumah menanti mula di tengah rumah coy itu mana inyo kini sedangkan si upik tadi lah turun di anjong paranginan basi gayu ika solama mangasen jari yang 10 do bale jorakan cincin